Yusuf tu orang atau malaikat? Mandi hangkeknya tu rancak atau beruat? Rancak. Yusuf ganteng. Kini nampak dusi na rancak ko malam marinyo. Inyo bujang ting-ting gagah 20 tahun. Nyo terima? Nyo terima. Nyo jawe lo pantun ko. Le dapet ibu pantunnya? Didendak lo dapet. Kita pindahan ke swaso sauk lawe. Ni beli. Kapa ketek di lamun nombak. Kapa dan datang di Bengkulu. Dek riak tiba di tapi. Sampailah juo ke Subarang. Pandai wana ibu menembak. Menembak indak jo piluru. Karena sabalah jantung hati. Iman di dado digoncangnya bu. Awak kalau kena hati itu dulu. Kamu itu dah doa bertamu. Jo orang awak.